heddiw mae dipyn o arbrawf fan yma yn dybellwch o'r bore. Dwi'n mynd i gerdded o gwmpas yn yr ardal hon i brofio ynglyn â'r syniad ar gyfer sianel neu'r ffrydlau hwn. Achos yn y fideo hwn dwi'n eisiau i drafod beth ydy'r amcan o'r sianel hwn neu yr ffrydlau hwn. Achos efallai fyddech chi wedi dyfalu dwi'n diddori yn y iaith Gymraeg. Felly dwi'n mwynhau y cyfle yn y sianel hwn i drafod ynglyn â'r iaith ac hefyd i gyfrannu fy mod i gyda'r cynulleidfa sydd yn gwylio ar sianel hwn. Felly dwi'n nawr mynd i gerdded o gwmpas ac i gyfrannu yr olygfa neu'r golygfeydd mor ardderchog gwmpas i a mor ardderchog ac bendigedig hynny ydy'r golygfeydd fan yma ger yr brig o'r bryn yma ar nawr yn y bore yn y mis Mai ac ar ôl y gwawr. Ac felly dyma'r amcan o'r ffrydlau neu'r sianel hwn i mwynhau yr iaith, i mwynhau yr ymgylchiad ac i gyfrannu fy meddyliau ynglyn â bob math o bethau. Achos pan dwi'n cerdded yn gwmpas gyda'r camera hwn, dwi'n gallu meddwl ac yn gyfrannu yn yr angyhoeddusrwydd beth dwi'n diddori amdano fe. Felly dwi'n diddori yn yr iaith, felly dwi'n gallu trafod ynglyn â'r sylwedd ynglyn â'r iaith ac hefyd fy meddyliau ac fy safle ynglyn â lawer o bethau yn ydy. Ac wedyn hefyd yn y cyfamser i cyfrannu y golygfeydd mor hyfryd ac hefyd yn y cyfamser i cael ychydig o'r ymerfa corff pan ydw i'n cerdded ac yn mwynhau yr amgylchiad. Rydyn mewn yn rhyw fath o'r coedwig fach fan yma ac felly dwi'n mynd i dilyn y llwybr hwn ac fel rydyn yn gwneud hyn dwi'n eisiau i drafod ynglyn â'r sut i sgorsio neu ynglyn â'r tryddoddi ynglyn â bethau achos dwi'n diddori hefyd yn crefft o sgorsio pan ydyn yn dysgu yr iaith enghraifft pan ydyn yn cyrraedd at rhyw fath o safon neu'r gwastathlun o'r iaith nid ydy ei digon neu digonol i dim ond i gwybod erfa ond nid ydy mae angen i ni i gwybod crefft i sgorsio. Dwi'n meddwl mae'r hwn yn bwysig. Felly trwy'r cerdded o gwmpas ac i gyfrannu fy meddyliau gyda chi dwi'n gallu datblygu hefyd fy grefft i yn sgorsio i mewn yn y gyfrwng o Gymraeg hefyd.
Felly, ynglyn â'r pwnc hyn, dwi'n meddwl ynglyn â'r crefft o sgorsio, mae popeth gyda fe ei hanes. Felly, os ydyn nhw'n gallu ymadrodd neu trafod rhyw fath o'r hanes am pob dim, mae pawb yn y byd yn ddiddori clywed am y hanes. Pan ydyn nhw wedi clywed am y dechreuad, maen nhw'n yn angerhau neu yn ddiddori i clywed am yr canol ac hefyd y diwedd o'r hanes am unrhyw beth yn y byd. Felly, dwi'n meddwl mae'r hon elfen sydd yn bwysig i mewn pan ydyn nhw'n eisiau i siarad am unrhyw beth, i trafod am ei dechreuad, ei canol ac hefyd ei diwedd. Ac pan ydyn nhw'n gallu ymadrodd y diwedd o'r hanes, mae hwn yn cwblhau rhyw fath o bodlonhad yn ei dydy.